Djasabra, Dia di Rincon na Tilburg. Konta nos, ki dia presis, na unda, kon ta bayendo ku e preparashonnan? Djasabra awor, por fin e gran dia a yega despues di selebrá un dia hopi hopi dushi na Boneiru. Djasabra awor ta toka turno pa Tilburg. E ta bai kuminsá 12 or di mèrdia anto te nuebe or djanochi. Na unda precies ta Tilburg? E ta mesun lugá, e lugá di kustumber pa 22 aña kaba, Bosbrug, Tilburg. Eso. Enton konta bene ku e preparashonnan? E preparashonnan ta bai bon, nan ta kanando bon, tur hende ta prepará kla pa bini di Boneiru, tin masha hopi hende ta bini, e bandanan ta kla pa bini, tin banda ta bini di Boneiru, dos banda krioyo, FMK, Ku ne ganador Edson Frans, anto ku Grupo Cariño ku tabata tei aña pasá tambe ku Dairon Coffee tambe lo tei, Nel Pierre tambe tei, Nene Domacassé tambe lo tei. Anto kon por haña karchi i kuantu e ta? E ta 20 euro, e ta keda 20 euro, na porta tambe ta keda 20 euro. Bo por wak riba e karchi, bo por klik kumpra bo karchi online, tambe na porta lo bai tin karchi tambe e dia. Anto konta ku e e kumindanan ku nos ta bai haña na Dia di Rincon na Tilburg? Tin ègt kuminda di Boneiru. Tin kuminda krioyo, e grel tampoko no por keda afó, tin e sòpi di kabritu, tur eseinan lo bai tin. Lo bai tin hopi kuminda krioyo. Kos di boka dushi tambe mi ta imaginá mi? Sí, boka dushi tambe lo bai tin. Tambe tin un bar bon surtí. E ora ei ta boso so a keda pa yega pa asina nos hasi e gran dia di Dia di Rincon. Mi ta laga na señora Elba pa invita pueblo completo pa join nos pa Dia di Rincon na Tilburg. Tur hende ta bon bini pa bin celebra hunto cu nos nos gran Dia di Rincon pa 22 aña. No keda sin bini anto mi ta keda pidi yega tempran pasobra no yega laat anto ora cos caba bo no ke pa cos caba dus yega tempran e line up ta cla caba nos ta habri meinta Pastor Curtis lo habri cu oracion. Djeinan nos ta sigui ku e tres bandanan ku tin pa delita boso tambe un DJ henter dia te nuebe or djanochi. Lo bai tin homenahe tambe, un par di homenahe tambe, dus yega boso tin ku yega.